tlangpi thun ka van rel lai. Khrihfabu le fellowship ah hin na lei boruak zong kha chim duhmi zong si kho men. Cun Laitlang i a rak um tawnnak Khrihfabu zong kha si kho men. Fellowship a ti tikah Malay si kho men. Cun Khrihfabu ti tikah Laitlang zong si kho men si lo si le hika Malay ram i Khrihfabu a dirmi hna zong kha sawm hna zong kal lo si. Cu Khrihfabu chungah cun he ti kan i thim tikah election kan tuah tikah deacon kan i thim tikah nubu kan i thim tikah mino kan i thim tikah hin nanganji he tiah politics in penglatlang kan ti bu ah hin khua chin tlang chin phun chin kan lo ti kanmah fellowship chungah le chan chungah hin politics a tampi mi hi zeitindah a um ning a si hnga? A cheu kan hruaitu pawl cu cu bantuk cun an ti hna lo ahcun tiah an ti rawl hna tiang ai duh loin lungfahnak kha ek te ka phun phun in an langhtermi hi nihin fellowship le chan kip nih kan buaipi mi simi hi zeitindah na hmuh ning a si tiah ka hal i hihi biathar a si rua lo tiah ka ruah i Laitlang i kanmah kan umnak Khrihfabu zong a si kho men, Laitlang kan umnak Khrihfabu zong a si kho men, Malay na umnak fellowship zong a si kho men i minung hi thlarau minung kan si hnu ah hin thlarau hin ai pehtlai bak. Thlarau Pathian hi thlarau a si caah thlarau le biatak in a bia ding bak kan si. Thlarau le biatak in Pathian kan hawikomh i kan biakchawnh bantukin zumtu piangthar hawi he hin thlarau le biatak in i pehtlaih ding a si nain Pathian tu kha cu thlarau biatak kan biak ding kan ti ko bu ah kehlei khel a kalmi kan minung hawi tu kha cu thlarau le biatak in hawikomh ti loin thi le sa in kan i hawikomh ruang a chuakmi a si ti hi nan sinah chim ka duh i hika Senthang chap zong a fellowship zong a si kho ko Zophei zong ah si kho ko mi e zong ah Zokhua khoi ka peng le tlang le Khrihfabu vialte nih kan buaimi mi cu hihi thi le sa in mi thim le peng le tlang le mah khua le mah le kawi le sang i sport i pek hi zumtu Khrihfabu tampi umnak hi kan hmanmi si. Khoika dah tam khun tiah cun biatak le thlarau in ai hawikom lomi Khrihfabu biathli a thei lomi bu le i hawikomhnak paohpaoh ah hin na ngan hi a tam peng ti te tu hi na sinah vun chim ka duh i Bible nih fak pin kha thil kha a kan doh piak mi si. Cucaah kan nih kan Khrihfabu hin ah cun peng tlang holh timi hi pulpit cungin a te khat zong chim bak hau zumtu unau mithiam cu ti dah lo tlang peng holh pei khat hmanh nan chim hrimhrim lai lo ti an bel bak in ka del hna i ka del hna nak a lawng kan Khrihfabu zong peng kan tling mi e zong kan um Mindat zong kan um Senthang zong kan um Zotung zong kan um kan i cawh dih tikah cu an cawhmi Khrihfabu ah cun pengtlang thlarau holh thlarau an luh lonak hnga ding kha fakpi in Pathian biatak in kan i ralring. Sihmanhsehlaw zeitluk nan i ralring hmanh ah nan Khrihfabu hi Khrihfabu hi unau bak kan si. Thlarau in a piangtharmi biatak a thlarau piangtharmi paoh cu kan holh ai khah lo zongah unau bak kan si timi biatak nih na nun a chih hlan lo paoh ahcun election caan a phak tikah politics cu hmailei zongah um peng ko lai. Atu nakin a zual rih lai ti hi thawngchia thawng kan duhmi si. Cu thawngpang chia kan tei khawhnak hnga ding caah thlarau le biatak in fakpi nun hram kan vun i Khrihfabu timi chungah hin holh peng zeidang thi le sa i thleidannak um loin Khrihfa a piangtharmi paohpaoh hi thlarau le biatak in kan hawikomh bak awk si timi na fian te tik lawnglawng ah cu Khrihfabu chungah cun politics a yawk te lai ti hin sinah cun duh si. Jehovah Witness ah khin politics a um ve zong si ko lai nain a um na thei lai lo. Zeicahtiah cun Jehovah Witness ah cun pakhat le pakhat nih unau zoh bak in an i zoh caah palhmi tampi an ngeih ko bu ah pakhat le pakhat an i pehtlaih ning ah hin unau hmuh bak in an hmuh caah politic an nei lo an si. Cun nihin ah the church ai timi Khrihfabu ai timi hna hi tlaunak tampi an ngeih ko bu an kan tei bak mi cu a Khrihfabu kong heu deuh ah khin hawikomhnak le zumtu pakhat le pakhat hawikomhnak ah hin kan teinak area um i cucaah cun an lakah khin politics um lai lo. Zeilawng lo le cun Pathian biazumh ning in nan le nan lo lawng um lai. Cun piangthar bu tampi thlarau a khatmi bu ah hin politics a tlawm ngai ngai lai i khuazei ah dah politics a hung tam deuh te cun piangthar lo tampi hawikomhnak ah hin nai a tam i pastor le dirhmun hi cozah riantuan bantukin position bantukin kan ruah caah hi na halmi hi a chuakmi an si ti hi na sinah chim ka duh i hi thil hi pulpit tlang i kaa khat chim in a dai khomi si lo. Na tuah ti hau ka ti zongah na tuah thiam ko lai. Hi na tuah ti lo nak hnga ding caan khan then Khrihfabu kong kha caan tein na pemh hnu lawnglawng ah hihi kum tampi hnu ah a va do a va ziam te dingmi thil a si. Ti hi Khrihfabu nih a buaipi cemmi a si ti kha chim ka duh ve mi si.